nkhani yake ili pano ndi Mai Patricia Kaliati. Mai Patricia Kaliati pakadali pano ndiye kuti agonanso mundende mchitokosi ngati tsiku lawo lachiwiri. And pakatelo I think ndoti mawa obvious Sunday. Monday ndiye kuti akuti akaonekera ku court lolemba ndikumene akauze kuti mwalakwa chani. Pamalamulo a dziko la Malawi, munthu akapangidwa detained kapauti arrested ndi apolisi, munthu akagwidwa ndi apolisi, lamulo lake limanena kuti akuzipangidwa detained kwa 48 hours. 48 hours ndi masiku kwana awiri. Pamene ku US zimasiyana, ku Nigeria zimasiyana. Ku Nigeria I think it's about an hour, ku Nigeria ndi 24 hours ndi tsiku limodzi. Ku USA ndi ma seconds up to 1 hour. Then zikupeza kuona kuti munthu akumugwira and sakumpanga release, komanso sakumuuzanso chimene walakwaso, koma munthuyo angomugwira. Ofufuza malamulo komanso omenyera ufulu anthu ayankhulapo kuti zimene zonse munapange zinthu zabwino, mukuyenera kuti at least munthuyo mupange release, mumuuza azidziwa zoti walakwa chani. Ndiye kuti mwachidule ndina kuti Mai Patricia Kaliati akhala 3 days imene 72 hours ali muchitolokosi asakudziwa kuti alakwa chani. Ngani imeneyi yandikumbutsa kuti si Mai Kaliati okha amene ali woyamba, komano tili ndi Amalawi ambiri amene ali mundende, amene apangidwaso alagwiridwa, aphwanyiridwa ufuluso wangati umenewo. Ndino zimene zizi tingakonze bwanji? Tipemphe nawo chonde inuyo ngati anthu oyang'ana za malamulo, okonza malamulo, especially apolisi, especially inuyo nonse amaudindo, inuyo musakhale anthu oyambirira kuphwanya malamulo amene ali mu constitution. Musakhale anthu oyambirira kuphwanya malamulo ali mu constitution, chifukwa mukayamba inu nanga utsatira azipanga chani. Mukuyenera kukhala very strict ku malamulo a dziko la Malawi. Zimenezozo ndi zinthu zoti Ineyo nditha kupasani mwina personal example. nthawi yake ndithu ndile ndi nyamata wena wake ndithu amandipangira kaganyu kena kake pena pake ndiye zinapeza kuti nyamata uja panapezeka ma issue ena akeso kena kwa atammanga anamukhazika ku selo kuja day 1 kena ko day 2 ya kena ko day 3 kongomu okay tingonozi analingati suspect kuti iyeyo ndithu wa sokoneza katundu wa ena ake. Ndiye zaka za mbuyo zimenezo temene. And ine ndakafika kumalo kuja tinakumanda apolisi, ndinafotokozera andifotokozera Ineyo kuti munthu wanu akuganiziridwa kuti wapanga zakuti, wasokoneza katundu wakuti, waba katundu mwakuti. Ndaine
mmene mamuziwa munthuyo sikuti ankabe katunduyo chabwino. And nthawi imeneyo amana kuti panopa anthu ena achokapo kaye, I think inalinso Saturday or something like that. Anthu ena achokapo kaye, apolisi ena amankhuzamizo kumano akabwera tirani ndoti tilongosola bwinobwino tikambitsane mlanduwo chifukwa munthu wakeyo odenda ulayo ali kwawo. That okay, fine. Basi ine kumalo kuti nyamata uja ndinafotokozera apolisi kuona kuti munthuyu iniyo ndi ma law enforcers, right? Law enforcers iniyo ndi amene mmapanga force malamulo. Nkhani yokhuza ndi ku polisi chilungamo chake nchonena kuti munthu azimulembera kalata, right? Amene tikufuna ku polisi iwe kenako umapita ku polisi kuja. Komano ngati munthu uja mwina sakubwera kama munthu ndi tambwali mukono zisabwera munthu, then pamene pamafunika law enforcement, ma law enforcers amene amapanga force lamulo lija ndi amene ali apolisi. Palibe za malamulo, palibe iwo amangopanga force basi ndi ntchito yawo imene. Ndi ine nawo zikuona kuti inuyo mukudziwa zonse kuti inuyo ndi ma law enforcers mangopanga force lamulo, sichoncho. Komano malamulowo mumadziwa chifukwa munthu mumpange detain kwa 48 hours basi kunaka mumpange release mumuuze tola kwa chani iwaja okay aba stilongosola bla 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 muli mosema. Ndeni nawo zikuona kuti koma munthuyo sindufana mubagire kaba ndiyankhule zina zake zokhuza ndiyeyo ayi. Koma ine ndimamudziwa munthuyo and pamapeto pa zonsezi mukakambakamba inu mlandu wanuyo maumboni apezeka machani chimene ngapange ine ngati wangayo ali innocent, ngati wangayo ali osalakwa, ndiye kuti mudziwe kuona kuti ineyo ifeyo tikakusumirani inuyo apolisino pachatu apolisi umasumira atu pacha malamulo basi malamulo palibe amene no one is above the law. Ifeyo tikakusumirani kuti 1 mwamusunga munthuyu nthawi yayitali, 2 defamation of character mwamonongera mbiri umenewonso ndi mulanduso kongompeka munthu bodza kuti amene waba bla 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 bla. 2 mina anthu aja apolisi aja yokhayire nabwerera apolisi aja morning mamawa anandiyimbira phone, hello apapa bwera makolo nyamara wanuja wachiro wanuja nyamarayu timafuna kuti atuluke ndiyeno tingopanga zonse zoti inuyo munthuyo katundu amene akuti wasowayo akukwana ndrama mwakuti ndeni mungotumiza ndramayo basi tingopasa muno wake basi nkhani trepa mwepa. Imagine, I wish I could record that call. Then internet ndopasa ndrama ngasi mwanayu makolo akafuna bwera chibaya kati afuna atuluke munomu ndila aito amene sakutuluka ameneyo ndofuna nkhani iyi ikathele pamaperopero tikaone kuti nkhani yathela pati, tikaone kuti nkhani yathela patipo anthu ndi ndrama sose nditumiza ndifuna nkhani muyikambe sikuti ndikangotumiza ndrama sakamba nkhani yayi ndiketa kuba apita basi ndi apita kundende tamene ndili amene apita tamene. Koma we have to sort out this issue. Then kenako nazo ti musadandaule tikaloyesana ku court nkhani imeneyi kenako nangona two bla bla ka mamini sangati anamutulutsa after kumutulutsa mayo andimbira phone amani nditulutsa mwabeka ndrama asinabeka so ndrama ene yose ina how you see. Then afterwards katundu uja anakapezeka kuti anakapezeka wina bona sopana uyu angomimbitsira mbiri angomutani then issue ijaneyo mufana nditenge ndikasumire police imene iyi then ndikasumire so
uyu amene anasumira nyamata wangayo. Then anthu aja anangopanga zoti apolisi aja amene anangoti basi anakamuza muno wake amasuma uja ase nkhani tunde adaja apita nawo polisi akuoneka zoti mwina ndi malamulo oti amatetsata ndiweyo ungotani ungomulipira ndi anamulipira nyamata wanga uja basi kumpasa ndalama kungomunyengerera. I don't know how much was it nthawi imeneyo back then, inali 70,000 or something like that, kumano 80 ndithu ndalama yabwino ndithu. Basi anampasa basi mungunoku basi abaza athane baba. You see, malamulo musamayambe kuphwanya ndinuyu, mukaphwanya inuyo malamulo aja anthu nzikaso ziyamba kuphwanya malamulo aja. Ndi alipo ambiri, si Mai Kaliati okha, alipo ambiri amene ali amene timaphwanyiridwa ufulu umenewu. Chonde ili ndi pempho chonde. 48 hours munthu muuzeni akulu mwalakocha komano osamba kuphwanya malamulo ndinuyo yayi. Nde anyway guys, iyo ni nkhani ya Mai Patricia Kaliati kuti agonaso zora agona lezo agonaso ndi mawaso ndi agonaso. Then Monday akapita ku court kumene kuli kwaphwanyira ufulu munthu sakudziwa kuti walakwa chani. Right guys, thank you so much Malawian cameras.